kong katapatan. Unión Espiritista Pinas Incorporada, Region 7A, Penning Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibultog, Penning Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region Sibultog, Penning Bay. Banal yung tipunan, mulit pasibayo. Pita taganan yan pasaganan niyo. Bilang bayong banwang harapaning biyeyo. Mit mong kapayapan ke kayo mayanong. Lalo yung sikapan king kasarilinan. Ikot ang iyong pilit, pengi payapayan. Bayo ko matutod, injas ke kong usan, impamagnabena, pilit iyeng sanayan. Kitang maniwala, libro sa sabihan nganay ingamano. Netang atiyo kayang at atiyo naman halang ligaligda. Nanuwaring ini ing Diyos kukutang nang makabaya paying king biyeyo parasan anak naning Diyos. Eko ko sasabihan pagkapilitan niyong lobyo yedim layan kapamilataning kekong kapanwalan. Ing tapat ketang dit king dakal man tapatiyang inge tapat king dit king dakal aliyang ayo king sarili kaya man wala na uling aktangan niyong
masa kong Biblia. May git yaying biye, pagkabienanuman, king pabanwang wewe. Ewa tatandanan at daramdaman sa neyong yang babasan ding panalangin ko ng burirang puntan king balang penandit panwalan aliyong ke kong talayingat marna ko mangkako nung may git kong ening yan daramdaman yu at lalo yang may git king pili ala ko. Nanoing kong takot at kaligaligan. Mitataong ano ang gyange tutok ng yan laganap neking yato yan durugang nung ala kong sukal alayang silaban dapating manyaman king kapan wala niya ganap pati bayan yanaing kekoyat yung lubos kong tumula aning ebanghelyo kekong kapanwalan nungawo utos yung makabaing panahon imbiyeyo'y ngaklat ng bateyo subukan ingkay nanalanang bakit ang manong yan ngulit dim damiyo yang patutuan kong ene ng puring sabiyanang atin kong manulu tin kong abogadong atin kong manula aning ebangelyong kapilan ning oras at panahong king betyo ke kong kapanwalan na itiya utos yung oneng mayayakit at makikilalang panahon yung sablay ngega na ganang lagnat yay nga nakiyo doktor na pupuntang mapilan sakit potang ng pera agan nakaraning kasalpantayanan
Salamat king Diyos, salamat ke kongan. Babiyayang patutuing pastula daratang. Misan alang bigo king keko yung aduan. Libro sa sabiana oy ning regalo ko. Bilang pasalubong king bayong banwayong. Anting binutil mus tasanong kekotyo. Iti abiroing amano ning Ginoong. Sabihan niyo keng bundok anatolandong yang. Kanyang dayat malat itito landong yang. Hibat kamomulan in Diyos pa tutwanang. Dagawa ng pilit karing man wala na. Pat karing aposto les itigewayan. At detang manula panawonan naman. At iting mayakit yato Kristong ganayan. Siklunganing yato makanyan mo naman. Pepalbog neng yato nanong may kilala. Sodom at Gomorra mo rin yan gewanang. Anyay meto nga Diyos itipeng ako nang. Ingkatlong persona yang aka yabenang. Ning manwalang tao itiyang katutuan. Karing sariliyo mag-aral. Wanan niyang lasan ning kasalpantayanan. Aduan niyang buriyo sablami iyabengan. Oras ning nabena nung magnoben akong. Pakisabing mayap bayuning banwayo. Bayuneng sabla ratapor mayong tiyok. Iyo kakalingwan numabang ikayong. Kalobyo pasbol ng ningke kong kapilya. Sanayan nyo na mo nung tutoy gingkas nang.
ning talaying at iyo, yan konsentrado ng yang bagay makalwal, yun na daralang. Oneng ing madalas, yan ababatyawan. Bayo ing nobena, ke koyang umpisan. Chit-chit kenit kita at bolong-bolongan. Nyaying malalyari, ingke ka yung aduan. Misan alang ablas, ing panalangin yung kakisabing mayop, magamuwa mo ko. Sablang opisyalis, mumunang makalto. Yaying disiplina, ang pompang magbayo. Pitatalanan yung may gitdeng gamat yung bilang yung patuto, metong naing damdam yung patutuan yung pilit, ing manwala na kong umasdan yung pilit, balang sa reliyong. Nung dingke kong anak, sinayan nyo na lang. Asan yung pambangan, ay iti sitsiriyang. Pengare, sabi birwan niyang. Magdala kong supot, dembaman tenyo lang. Nung malyari mo sa sanayan yo'y kongan. Karas ning nobena, makaluklok nangan. Lonyeyang anaka, malati lonyeyan. Uling metro ne, lakad kenit alayan. Nung malyari sana, denganggang anak yo, kaya benong hindi king paman walayo. Denganggang tingisip itago yod yuno, at ining panahon pakatan danan yo. Mga ko na kuman, biyayain katapatan, mabayat mangsubok, yan deyo ikitian, ing pagyo miabye, yo yanta tangalan, misa sa pulaya, persaye kaketian. Uling ba, luning Diyos, ingkay na nyo patiyo, kapambilatana, ning paman walayo, subukan yung pilit, kasalpantayanan yo, yanawo, tos yun kinganggang buriyo. Alagad ng napon, ngeniman na tilo, orente ti pala, karing ba
lang sentro, yan mo, dua tatlo, ding pili, rayat yo, dapat mayayakit, naman niya bigong. Luguran yung sabla, kaya kung milatan, tiyo mong anak din, ampong ka luguran, itiyay tutulot, kimpanalangin man, lalo ba bayo, iyabe yun man. Labin yun ng hindi, adwano karinla, pili yung kapatid, yan kaya alala, o nung pili na ini, kaya ko pa alaya, nanoy nga pandi yung pangako ibyenang. Ing pakikwanan yung alanang burulong, itimis mong bitis, yo'y titisuran yung itangka banalan, kababa ning lubyo, yayang manatili, sanaya gawayo. Nung datang ingaldo, pakisabi ko yan, limbaway kayong anakong liguran, ngining kung sabla at inang tungkulan, makibalo na kinganggang paralan. Ing meyang kitnapon nama mabatyo, nung misan metong man alang masiso, lonyeng ka patadyo, meyakit me batyo, anang mengamano sarili ng atiyon. Alaning katulid karing mamilatan, yanening pasyaning, yan kasarilinan, maging ka ring doktor, pero na megisan, nanong maliryari, bateya mi paldan. Pega mo amwande, anak ng atiyo, si bule me pasi, bukan ni darako, o bate mugawan, ing magbabakawo, gening anak na rin, Pilipin tandewong. Hanggang na ng oras, yan kenye idala, tikdo ko nanuman, itiying problema, eko mo magkusa, matni kong darala, yako naing makibalo, kinggewa milabas ng delaring agad-agad, nanoying gewa ko, karakal dang gamit, laneng ka tulido, naning ka kung gewa, sakit ng damdam mo, na abata tutunang masolo. Potang me to gamit ating pagiligan, upaya nanin Diyos ampong mangailangan, meto nga malinis ating katapatan, mabayat maniti pilmiyang mipaldan. Kumakong alkohol ampo pang mayumo, metong nga basong da numiti gogoyo, gisanan
yung painom nung iya kumaya po dalam yo kuging Diyos antiyang migpilong kasal pang tayanan ating katapatan kapamilataning ekong kapagalan nung wariking kanan yang pilit yang lasan nung nanoy alasa keko yang tatakman itika pagalda naring sa reliyo dapoti kong ini pasinawa kayo sa diyayong kandila kay ba't nung alana ko ilwalyeng pasalo ungking bayong banwayo ito kong sabol manala nintangan kay ba't ko ilwalyeng ke kayong gagawan ikong sabla-sablang enima nung kulan aparti neman nge ing dalangin yu dapdan itatalanan nyo tinganggang gamat yo anak na ning Diyos yan sembo ulis mo metang ka yu damdam ing oras yung atiyo eyo sa bibiruan ing paman nualayo nung nanoing tenam yang kekong pupulan iti dandanan yung eyo ka alinguan in Joseph Pambiro anggaman kapilan netang tapat kaya munyenga lang kulang konsentrasyon kapaypan kingke kong puso malama maestrong waring anak mo Diyos kong ening orang potinen na manong pabandilang lubos ke karing anak mo kapong mabibielang kawandaing burimong Diyos ko tindi naman